Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Kaipholangso alangsun along armu aphai kachetong. Lakha 26 kaparlo Arkoi niphai 1 arni Kaipholangso alangsun kedevelop pik pen ajok penang an amonit atum vangsi labangso alangsun along palesi aning arong chipipon rintilo. Lapen hadak amatsi picnic hall mate kecho kejun adim kimponlo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pu alangli Subhas Ingti ahin pen choningri pajirpon. Alanglitum labangso Kaipholangso alangsun along vang pen ko-an langme ma lapen ko-an ning arong mate nanglitum thekpon long ikpo. Lapen neli ahin pen kachoningriponji alamthe ke non rat kacharibom Education EM Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sita choningriponlo. Ansose developji aphan alanglitum nangcherapdun asonte pusi neli choningriponlo. Lapen ladak amatsi ilitum apindeng sumpot haihui anta long ikji. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. To aphrangsi Karbi Anglong TVN News channel keklem aphan sitame kardom nangchipilo, kardom. To actually ladak neke president pu ta kali, secretary ta kali, sitame member hisap si neli 2006 pen non 2023 angdeng an lo jo. Lasi labangso alangsun aphuthak abang ke kechini atum si ke-ong tahai. Aphrangsi lake mobile avedet amatsi popular ledet he, mane lason aphrang ke social media adim ke ledet ma hedi. Alangsun nelitum bihek ko pen ta dolo. Puvoiphit sitame 2006 pensi bisi bihek ke labangso alangsun popular lo. Kechengsi abang nelitum labangso alangsun aphan abang ke chini abang Kakojan pusi chini abang ong. Mai Kakojan pu pen amatsi non abang ke, helo nelitum ta Karbi Anglong adim ako Karbi alam do pusi amatsi Kaipholangso alangsun pusi non abang ke Chingthur Committee pusi irpon hedi. Kaipholangso alangsun pusi non ke kadokave sitame chini atum ong lo. Si Karbi Anglong atok anu kedo atum chinipet avedet tahai. Ladak abang ke nelitum Kaipholangso pusi amen irponlo. 2006 pensi padevelop ponlo. Non amat ke kevang atum sitame dopik, pini angbong sitame gari sonsi hum pharo pho throk lason anan do. Lasi non amat ke nelitum dak padevelopji pu aphansi committee si chesenglo 2006 pen. Bang ingkoi an do. Lasi labangso pensi pu per person ke entry hedi. Lason entry tax isi selam si gari bike lasonsi thomkep, four wheeler atum abang phokep, yo lasonsi enponsi padevelop ponbom hedi, lasi ladak ke nangji dopik la, keklem pon nangji, publicity ke dopiklo tema puvoiphit sitame nelitum laso aphan to ke nelitum padevelop iji ke nelitum dorde athema ladak laso poisa collect si nelitum dak saphai ke nelitum amonit ladak nelitum permanent choklem atum ladak dolo hedi, president secretary continue dak office cheselam si nelitum non office alongsi dolo. Lasi ladak ke choklem atum bai permanent ateng si choklem bom dambomlo, latum abang ke lapuson si asap sap ke sitame nongnam chipi si laso poisa collect ponsi saphai pen chenglok lahai akam si padevelop iponlo. Lake lalo, lapen ke kaprek abang isi choningri abang ke Karbi Anglong akeja atum aphansi isi bihek choningri dun aphan kangtung athe nelitum council kejapon sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli isi choningri kangtung abang langlo, ladak padevelopji do-ola. Si laheihui ason amo kopisi kenanglang ma nelitum aphan non an pen nangchelang ponte pulo heja alam ke. Lasi non amat ke kadokave aphan sitame kecho kejun puno ladak abang ke kilu ha, one point half an si dolang, half two athak an abang ke gari pini kedam bebosta ta ave, tovar accommodation henopi lang. Lasi labangso angdeng an sitame halaso dak kedamji bebosta ave ta nangklempi pu asonte la ansose si develop lang. Lalo. Si lalo, lasi kadokave kevang atum aphan sitame isi abang ke vanglo pute, nelitum kadokave sitame itum Karbi Anglong arat do-an tame vanglo pute itum develop rap detpo lapen lalo. Ladak kecho kejun ason pu hu sitame ladak abang ke plastic pine abang ke nelitum un an kekhanglo hejo. Plastic pine pen jo, men neli lahai hormu ithu ta thuthe pusi var thip thip thip. Lasi lahai aphuthak abang ke kevang atum aphan sitame choningri-lo, lahai hoi hormu, plastic hormu lahai chevanvedet pen ladak kenangji ason do, jat ta dak pen longji. Dukan kejor atum tu lahai pen si nelitum dak ke klembom. Si. Vang tame kadokave same, mesen adim, dam mesen. Ta choro. Lamthu.